Dagiti kariti apo nga pagtalkan, nang runa iti tiyempo ti kapadasan. Romans chapter 8 verse 28. Ammo tayo akadagiti amin abanag, agtartrabaho ti Dios, para iti pagimbagan akaduana dagiti agayat ken kuana. Isuda nga inayaban na kasmayan nurot iti panggap na. Psalm chapter 9 verse 10. Talkenda ka o Apo, dagiti makaammo ken ka. Dagiti agkamang ken ka, di mo baybayan ida. Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Agtalak ka iti Apo iti amin a pusom. Di ka agtalak iti ipagarup mo nga ammom. Laglagipam ti Apo iti amin nga aramid mo, kat isuro nantuking ka ti rumbeng adalan. Psalm chapter 28 verse 7. Ni Yahweh ti pigsak ken kalasag ko, ken kuana isaad ko ti panagtalek ko. Tinulungan nak isut gapuna nga agrag-uak, agkantaak kadagiti himno a pagdaydayaw ken kuana. Joshua chapter 1 verse 9. Laglagipam ti bilin ko, pakirdem ti pakinakam mo, di ka agbutang wenno maupay, pasyak ti Apo a Dios mo, at daak lataking ka iti sadinnuman a papanam. Romans chapter 15 verse 13. Sapay kumata ti Dios a paggapuan tinamnama, punuan na kayo iti amin arag-o, kantal na iti pamatiyo ken kuana. Tapno dumakkel a dumakkel tinamnamayo iti panakabalin ti Espiritu Santo. Mark chapter 5 verse 36. Saan nga ingkaskaso ni Jesus ti imbagada ken ni Jairo? Kinunana kit di ken kuana. Di ka agdanag, papigsaem kit di ti pammatim. Psalm chapter 37 verse 5. Ikumit mo tabagim iti Apo, agtalek ka ken kuana ketulungan na ka. Jeremiah chapter 17 verse 7 to 8. Ngem bendisyonak ti tao nga agtalek kanyak. Arig na iti kayo ana imula iti asidag ti danom. Agturong dagiti ramot na iti waig. Saan nga agbuteng no dumteng tinapudot at tiyempo. Agsipot ta na lang tulata dagiti bulong na. Saan nga agdanag no awan tudo, kat saan asumardeng nga agbunga. Hebrews chapter 11 verse 6. Ngam naawan ti pamati, saan amabalin a maparagsak ti Dios. Tano masidag ka iti Dios, masapul apatiem nga adda Dios amanggun ko na kadagiti agsapul ken kuana. John chapter 14 verse 1. Kinuna ni Jesus kadakwada, saan kayo amadanagan ken mariribukan? Mamati kayo iti Dios ken mamati kayo met kanyak. Psalm chapter 118 verse 8. Nasaysayaat ti agkamang ken ni Yahweh ngem ti agtalek iti tao. Psalm chapter 28 verse 7. Ni Yahweh ti pigsak ken kalasag ko, ken kuana isaad ko ti panagtalek ko. Tinulungan nak isut gapuna nga agrag-uak, agkantaak kadagiti himno a pagdaydayaw ken kuana. Romans chapter 12 verse 19. Ni kaanuman di kay agibales, gagayem ko. Bayanyo ati Dios ti agibales. Tan nailanad iti nasantuan as surat. Syakto ti agibales,
Syakto timang supapak kuna ti Apo. Romans chapter 10 verse 11. Kuna tinasantuan as surat, dinto maibabain ti siya sinuman amamati ken kuana. Amen.